Pertama, sama-sama tapuji Allah, tapeuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, dan kemuliaan tuan tanyoe bersama pada Yang Mulia gurée geutanyoe pimpinan lembaga pendidikan yang mulia nyoe beserta seluruh ahlul bait, keluarga, kepada gurée-gurée banmandum, kepada seluruh dewan guru dan kepada seluruh para santri dan seluruh majlis yang hadir, kaum ma, kaum ayah banmandum. Dalam rangka taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malam nyoe lôn tuan hadir keunoe. Pertama, ingin memenuhi undangan untuk mengisi sedikit tausiah dan juga talanjut dengan zikir. Nakeuh malam nyoe di hadapan lôn adalah para santri, para pelajar yang secara adat masih panjang masa depan ke depan, sedang berada di dalam lembaga pendidikan untuk membentuk masa depan yang lebih baik. Siapa pun yang ditakdir lé Allah terjun di dalam mencari ilmu pengetahuan yang diwarisi lé Rasulullah, nyoe pertama bersyukurlah kepada Allah. Allah kan takdir tanyoe untuk mita ilmu agama, untuk peduli kepada ilmu agama. Karena hamba-hamba pilihan Allah, neupeugah lé Nabi, adalah tanda jih neubri faham bak agama. Untuk memahami agama, pasti geutanyoe dimulai oleh hadir di tempat tanyoe belajar ilmu agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fiddin." Maka bak malam nyoe, tanyoe mari tareunungi, tasadari bak dua-dua teuh, yaitu pernyataan Allah lam Al-Quran, di mana Allah lam Al-Quran peugah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh Kami menciptakan manusia dalam bentuk yang terbagus, terbaik antara makhluk-makhluk lain. Watée takalon ateueh rhueng bumoe nyoe, manusialah yang paling gét apabila takalon dari segala sisi. Tapi, ujong jih pun, di dunia menjadi makhluk yang berkuasa dan seluruh isi bumi menjadi konsumsi manusia, dimanfaatkan jeuet keu fasilitas bagi manusia. Tapi pada ujong jih, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Ujong jih akan dikembalikan kepada yang terbawah, terhina, keudeh lam neuraka. Nyan nasib manusia. Barô hana terhina, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Kecuali ureuëng beriman dan beramal saleh. Satu sisi tanyoe beruntung jih keu manusia watée inoe donya. Sehingga geutanyoe tukang pajoh manok, manok hana jipajoh tanyoe, tapajoh iték, iték hana jipajoh geutanyoe, ya. Kon pajoh-pajoh gob saja. Tapajoh eungkôt, tacok eungkôt tapeuteungoh u laôt, eungkôt hantom ék u darat, ya peutreun tanyoe keudéh lam laôt. Ya meunan? Na beuruntung jeuet keu manusia? Beuruntung. Sehingga takalon teuk. Pakiban beuruntung di saat lahir sebagai manusia. Kondisi orang tua manusia. Meuseu tanyoe lahé bak bu, ék udeb teuh. Bak bu lahé teuh. Lahé ureuëng bak bu. Lheueh nyan icok ipeuplueng-peuplueng ucong kayée. Ék udeb teuh. Tatu'oh mumat bék rhot yôh. Nyoe manusia. Ha. Karena seluruh makhluk nyoe, bayi nyang paleng lamét leumoh nyan keuh manusia. Nyang paleng hana mandiri sagai nyan keuh manusia. Tetapi Allah neupeusempurna manusia na akal, sehingga ureuëng chik manusia nyoe na akai. Geutu'oh jaga nyoe. Meunyoe sijuek, geuteupeue peubalot, geuteupeue mita ija, itu'oh peugét ija. Akhé jih, hebat manusia ho rot, sempurna manusia ho rot. Pertama, karena na akal. Membuat sempurna, semuanya jadi sempurna karena na akal. Tari tanyoe nyang ubé buet karena akai. Meunyoe gadôh akai, gadôh tari teuh. Ci kalon ureuëng pungo. Nyang teu'oh peutari droe. Teu'oh. Geumanoe tang sôk bajée hana geuteu'oh. Peue sabab? Karena ka pungo. Jadi, takheun ahsanu taqwim kon cuma fisik. Gabungan dari antara manusia, akal. Lheueh na akal, na nafsu, óh lheueh nyan na fisik, na tuboh. Gabungan dari nyan mandum hinan membuat manusia yang paling hebat. Ha. Seandai jih hana akal, manusia han sempurna. Meunyoe rot teuga, mantong teuga binatang laén ngon tanyoe. Rot plueng toh teuga asèe ngon. Meuseu lomba lari ngon asèe, soe juara, peue manusia peue asèe? Iya, asèe. Hayeue jih kan? Tapi hayeue tanyoe bak na akai, sehingga asèe ka tundok keu tanyoe. Jitapeurunoe asèe, peulatih asèe, sehingga hayeue keu ureueng. Pakon binatang laén hayeue keu ureueng? Karena na akai. Meunyoe ikalon tuboh, mantong rayeuk gajah. Pakon hayeue keu ureueng? Nyoe ta-eu beuet meunan meuteureu jih. Pabé nyoe. Pakon tatu'oh peutalu gajah? Karena na akai. Tu'oh peugöt budé, tu'oh peugöt jeurat. Ha. Macam tatu'oh nyang dudoe han lheueh keu jih. Pakon na akai. Meunyoe rot tari, Nyang ubé buet that, soe dari binatang laén tanyoe manusia? Dari tanyoe. Aneh. Ci beusama-sama lagèe bawaan. Bèk sôk bajèe, bèk sapu, pi bèk boh beudak, bèk manoe, beulagèe na droe. Soe dari manoe nyan? Soe dari? Dari manoe. Ijih na ijak bak toko jak bloe bajèe. Hana. Ci sama-sama gero. Peugöt kontes kecantikan. Ya, manoe, iték, ureueng, kan? Asèe. Nyan pasti tanyoe han po juara. Awaknyan juara. Meunyoe rot mangat bèe, teumangat bèe awaknyan ngon bèe. Bèe rot teuh, bèe manoe-manoe. Ci bèk manoe 3 minggu, nyan asli bèe rot. Kan putôh lé idông teuh bèe teuh. Manok na teuh manok. Mie na teuh mie manok. Na khét bèe. Ha, meunyoe juara keu mangat bèe, ék meunang tanyoe? Pasti talo kan, han po juara kan? Meunyoe rot khét bèe, insya Allah. Ya. Ya, tanyoe juara. Lagèe awaknyan laju meusibuleuen bèk manoe, bèk sapu, tanyoe pih bèk manoe, bèk sapu. Insya Allah, nyoe rot khét, nyan insya Allah, nyan tanyoe juara. Mana peugah keu mangat bèe ureueng nyan, nyan kon bèe droe, kon bèe ureueng nyan. Bèe parfum, bèe sabon, bèe peue laén, kon bèe droe teuh. Nyang bèe droe teuh kon nyan. Ha, bèe droe teuh bèe manoe jeuet siuroe. Ya, insya Allah, itu bèe asli bèe droe teuh. Bau manusia. Tetapi atra nyan mandum, ha, bisa ditangani lé manusia karena manusia na akal. Ha, tapi binatang laén hana payah na salon tadi. Neujak-jak bak salon jih. Hana. Cuma manusia karena na akal, itu oh peugöt salon. Salon kecantikan. Teu'oh manoe droe. Ha, itu oh peugöt ceureumen lhôh droe. Ha, lhôh droe, setel, setel droe kan. Mandum karena akal. Sehingga peugah jameun na cerita, na cerita. Kamoe jak sikula SD jameun na buku geunta ka cerita. Jadi bak siuroe Beulandôk cerita. Keunong hana hom ilée. Nyoe untuk mangat geuh tapahami pembahasan jih. Jadi bak siuroe Beulandôk teungoh éh-éh, trok teuk buet, teungoh-teungoh nyan teungoh teuleueng. Teungoh éh-éh keunan teungoh trok juga keunan nyoe ka kuteumé. Kupabé keunan. Kheun Beulandôk, kah ngon lôn ka peudeuga-deuga droe. Keuliban aku kaci ngon lôn, bèk ngon lôn ka peudeuga droe. Meunyoe kah teuga, ci teh ngon awak laén. Ngon manusia, kheun bui. Ada manusia ngon lôn kupabé. Boh jak ci preh ngon eu. Pat manusia ci peuleumah. Ha, meutrok teuk ureueng tuha. Ureueng tuha ka pakai tungkat. Nyan manusia. Itugom ju lé buet, digaga geuh. Keu lé buet ka galak lom manusia talô. Mangka Beulandôk. Kon manusia nyang lagèe nyan. Ya, manusia sakét. Jipreh trok laén. Meutrok tu pawang rusak. Teutrok pawang rusak, ya, keu peulindong situ. Nyan kaci dia. Ha. Jadi, dari jiôh iplueng bui na teugom ngon nyan, geusut beudé, geutimbak, keunong bak teuôt, leupah sakét teuôt. Karena malèe ngon peulindong, ikarat lom. Até ka toe hana geutimbak lé. Tarék peudeueng, gapék peudeueng keunong punyueng, putôh punyueng, baik ka hana lé punyueng, jilé. Iplueng ju biji tabak ka beupeuteh dak ka beurah. Kiban cerita jih, kiban keujadian jih. Watèe dari jiôh, watèe dari jiôh, watèe meunok tugong. Geutunyok, tunyok jaroe geuh, itu biak pui lam jaroe. Biak pui lam jaroe. Leupah sakét keunan tu. Beutugom sigoe teuk, rusok-rusok sikrek. Ya, rusok, rusok sikrek. Hai peudeuh. Rusok, api putong punyueng jaroe. Mak nyoe kan hana lé punyueng ku teulah. Nyan ka patéh manusia. Pakon? Karena manusia na akai, ngon peugah budé, ngon peugah senjata. Ha. Maka inan kelebihan akal. Tanyoe sehebat apapun, tanyoe meunyoe geucok akai lé Allah, hana yum teuh. Seusidroe presiden, pungo dudoe. Nyan na treb keu bukan ulèe gob keudroe. Nyoe ka pungo kan? Ya kan? Ha. Maka na akal. Soe peugöt akal nyan? Soe peugöt? Allah. Bak manusia, na sipeuteuk nafsu. Nyang lagèe bak binatang. Binatang na nafsu hana akai. Malaikat na akai hana, bak manusia dua peue na. Ata nyang na bak binatang na bak geutanyoe ureueng, ata nyang na bak malaikat pih na. Meunyoe berfungsi akal, maka manusia lebih mulia dari malaikat. Meunyoe hana berfungsi akal, nyang na berfungsi cuma nafsu, maka leubeh buruk dari binatang. Hadis Rasulullah keunoe u bumoe nyoe untuk neujak dakwah keu manusia supaya menjadi manusia yang sempurna, yang bahagia, bèk rugoe bak ujong, bèk jeuet keu asoe neuraka, bèk radadnahu asfala safilin. Neupeutreun rasul keupeue neujak bi ileumèe. Mangat bèk rugoe, mangat seulamat. Maka, meunyoe lahé keunoe u donya, menjadi anak manusia, tetapi jahil, tidak punya ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah, pasti rugi. Lebih baik tidak pernah dilahirkan, meunyoe geutanyoe sadari. Maka, adik-adik nyang mandum, aneuk kamoe mandum nyang mantong ubeut-ubeut. Mungkin ata kamoe tuha-tuha peugah nyoe, uroe nyoe hana gèt muphom. Meunyoe tabeuet-beuet lom singoh, makin muphom. Ha, bersyukur, berbahagialah kita berada di awal-awal kehidupan. Masuk awal kehidupan lewat pintu gerbang kehidupan yang benar, yaitu mencari ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Hinan dudoe geutanyoe hana tasesali kehidupan. Meuhan meunyeusal, jangankan trok uroe akhirat, hinoe donya meunyeusal. Ad-dunya darul mihan. Tanyoe dilahirkan ke dunia untuk menghadapi cobaan dan tantangan. Salah-salah hanya menghasilkan malapetaka. Maka, alhamdulillah, meunyoe ureuëng chik geutanyoe tukang yak jok yak beuet geutanyoe, bersyukur Allah melahirkan pada orang tua yang bijaksana, orang tua yang beriman, yang merasa berkewajiban menyelamatkan keluarganya dari api neraka. Langkah penyelamatan manusia dari api neraka yaitu dimulai oleh ilmu. Man salaka tariqan yatlubu fihi al-ilma, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa yang berjalan satu jalan untuk mencari ilmu, berjalan mencari ilmu, maka Allah akan mempermudah kita berjalan menuju ke syurga. Jak u pesantren, jak mita ileumèe, pada hakikatnya kita sedang berjalan menuju syurga. Tapi syarat jih ikhlas karena Allah. Itulah perjalanan hidup di dunia yang terindah, bisa menyampaikan kita ke syurga. Meuhan uroe. Ladôm tanyoe ipeue. Ipeue nyan adoh kaya beuet nyan peue ka pajoh. Ha, mita ileumèe agama pat gaji. Nyan tan payah jua berfitrah gob nyan. Nyan tutoe-tutoe Iblih nyan ya peue dayong. Hana peue ka nyan. Lôn jameun lagèe nyan di peue, rhah hana jadeh lôn abu jameun. Nyang ka lagèe nyan peue, leupah meuteureu. Untung na bimbingan, na soe bimbing. Sehingga tetap komit bak mita ileumèe agama. Sehingga tabayangkan meunyoe hana rhot tamita ileumèe agama, leupah meunyeusal di dunia. Sabab tanyoe meunyoe hana ileumèe, hana teu'oh beuramal. Ulôn péng that. Bu saboh pingan ti. Paléng tatamah bu tapajoh keu warga sagai. Beutôi limong boh pingan, hai tapajoh silé. Meunan cit pula, keupeue Rasulullah neujak bri ileumèe? Pertama, ileumèe nyang paléng utama nyang diperjuangkan oleh Rasulullah adalah memperbaiki akhlak. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Alasannya, aku diutuskan untuk menyempurna akhlak. Pakon? Karena geupeugah idéh bunoe, baru manusia beriman dan beramal saleh, baru roh meunan apabila memiliki kepribadian yang berakhlak. Ureuëng han ék peubuet keubaikan, han meujadi peulaku amal saleh meunyoe pribadi hana berakhlak. Maka Rasulullah pernah peugah, na riwayat, "Al-imanu nisfani." Iman dua bagian. Nisfu sabrin wa nisfu syukrin. Satu bagian sabar, satu bagian syukur. Nyoe menjadi dua nilai inti dalam akhlak manusia. Tanpa ada kesabaran, kesabaran, manusia tidak akan bisa melakukan kebaikan dan amal saleh. Ha, mungkin. Pakon? Hai amai atra nyan karena hana akhlak. Dengan ureueng tanyong, beuet carông, ileumèe carông, piakai brôk. Pakon hana geuramai geuh ileumèe? Wah hana geuteupeue, kon hana geuteupeue, geuteupeue pih hai. Pakon hai hana akhlak? Maka peurunoe ileumèe bak manusia nyang gagal akhlak, saban lagèe peugah lé Imam Ghazali, dakak taikat taloe takue meuk bak takue asèe. Mandai nan leumo teuh. Ya. Teuta murit teuh leupah meutreun-meutreun ka nyang gagal akhlak nyoe rugoe, wai roh. Jeuet geuh beudayong ka rugoe. Peureuti talat takue meuk bak takue asèe. Tiba ileumèe. Pertama, niat dak bagus. Oleh perilaku han sesuai dengan ilmu. Han cocok ilmu. Maka Rasulullah di dalam memperjuangkan Islam punya langkah-langkah. Strategi pertama adalah neupeurunoe tauhid, neupeuturi Tuhan. Beumeuiman lé phon, sehingga tusoe droe, tusoe Tuhan, dan beriman kepada akhirat na orientasi udeb. Beuteupeue bak, tateupeue droe teuh bahwa ujong-ujong akan berhadapan dengan kematian dan akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Asai ka lahé jeuet keu ureueng, nyan ikeue nyang pasti, nuraka atau syurga. Masa depan udeb hana pasti. Udeb lam donya nyoe peue ilong sampai tuha, padit thon teuk, nyan hana pasti. Nyang pasti maté. Nyang pasti akan trok lam kubu. Lheueh nyan bangkét. Lheueh nyan di padang mahsyar meuribèe thon. Meuribèe thon akhirat. Siuroe akhirat 1000 thon donya. That panyang that urosan. Nyan inan manusia aduh. Binatang manok tatuhôi tali jameun. Nyang na geubangkét sigoe teuk sagai untuk geutegakkan keadilan nyan siat sagai. Lheueh balah meubalah kana i donya, awaknyan meuilaya-meuilaya. Dan jih geutanyoe lom. Nyang keuinan cuma manusia semuanya dalam huru-hara. Tanyoe singoh akan trok nan. Nyan keuh neuraka dan syurga. Artinya, sekali sudah lahir sebagai anak manusia, dia akan kekal untuk selama-lama, tidak ada akhir. Masa depannya ndak ada batas akhir. Ureueng hana meuiman gadôh geuteumiki masa depan, nyoe watèe nyoe paki singoh watèe lheueh kumeukawen, peue kupajoh. Ha, pat taduek, paki singoh watèe tuha. Oh, kon na. Itu kecil. Masa depan tua itu kecil. Masa depan yang besar, yang ngeri, dan menjadi pertaruhan awalnya adalah kematian. Susah tanyoe udeb lam donya akan berlalu. Sekelam apapun, semenderita apapun, dia akan berlalu. As-sahabu satanqathi', badai itu pasti akan berlalu. Maka hana cara laén penyelamatan kecuali lagèe neupeurunoe lé Nabi. Maka beuruntung lé geutanyoe di saat taudép lam dunia tawarisi ileumèe nyang diwarisi lé Rasulullah. Phôn ilée Rasulullah 13 thôn nyan neupeupaih tauhid. Watée ka paih orientasi udép, baru teubeuntuk sikap udép lam donya nyoe. Ha. Tapi, bahagia meunyoe tanyoe mantong muda nyoe, kamoe ka tuha-tuha nyoe ka. Hai, hai. Ha. Kamoe ka tuha-tuha nyoe hawa beumubuet lom sigoe teuk. Keuneuk peuleubeh paih lom. Ka teulanjur na salah. Ka teulanjur na keukurangan. Kadang-kadang na kamoe ka tuha nyoe ka hawa ambiek jeuet maté rumaya macam. Di maté rumaya na risiko sapeue, na risiko su'ul khatimah. Ada risiko gadôh iman. Pokok jih meunoe aju. Seulamat tanyoe hana jeuet ka asoe neuraka. Walaupun tanyoe han ék tingkat tinggi lam syeuruga, kon wét-wét mantong ka jeuet idéh, jeuet keu preman lam syeuruga. Hai pakat nyoe hana gari. Oh, tateugri hana tamong lam syeuruga, tapi hana tamong lam neuraka, pi ka jeuet jih. Tapi meunyoe ka leupah ka tuha nyoe, akai teubrok, ibadat beurok, ileumèe hana galak tamita. Watée bit taseumike-seumike, peugah maté jameun. Maka peunteng para sahabat, para Abu Bakar, peunteng ureuëng nyan, watée geukalon naleueng hawa geujeuet keu naleueng, payah geuh. Karena ureuëng nyan brat that makrifah, neubi kasyaf lé Allah teuntang hal nyang gaéb, maka teumakot that. Teugeu leumo ilôn jeuet keu binatang isie goe pajoh mantong leubeh bahagia, leupah ngeri watée geukalon. Cuma tanyoe na hikmah ngon teuh. Mangat enak teumé khem-khem seunang ka na ngon. Hana dan buku-buku. Boh inoe mantong, watée taeu, saboh watée tadeungoe seumayang. Saboh riwayat 60 thon lam neuraka. Udeb lam donya siat tinggai-tinggai seumayang, keuhai. Saboh watée 60 thon, siuroe 30 thon. 10 uroe taudeb 3000 thon. Habéh takali 60 mantong. 10 uroe udeb hana seumayang, resiko jih 3000 thon lam neuraka. Uman treb that. Pane na treb? Sabai deh, sabe-sabe udeb hana maté-maté lé. Man sibuleuen tinggai seumayang. Sibuleuen ndak salat, ndak sempat taubat dan qada. Cit kali sibuleuen 9000 thon, ya. Ya kan? Nangri. Nyan bak geutanyoe sepele. Pakon sepele tinggai seumayang? Karena udeb di sama-sama hana seumayang. Iroh puna teuh tiga-tiga, isi jih tiga that. Hana meunang-meunang dah banding-banding. Kan tahitong padum goe, ka tinggai seumayang gohlom dak qada, hana tatobat. Man meunyoe sibuleuen 9000 thon, 10 buleuen 90.000. Ya kan? Sithon ka leubeh 100.000, 108.000 thon. Tapeubulat aju. Ha. Sithon udeb lam donya hana seumayang, 100.000 thon leubeh ideh lam neuraka. Kenapa menjadi manusia tidak salat? Karena dilahirkan di generasi yang meninggalkan salat. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Maka mereka meninggalkan, setelah mereka generasi yang meninggalkan salat. Nyan golom dosa laén. Dan macam-macam risiko dosa tu. Soe gét maté lom ubeut? Teuh lagèe nyan. Ha, maté lom maya. Lheueh tamita raseuki, tinggai seumayang gara-gara nyan, meurumpok sesa u akhirat. Maka nyoe keuh peugah, "ثم رددناه أسفل سافلين." Kecuali beriman dan beramal saleh. Untuk manusia beramal saleh, punya perilaku dan sikap yang baik, maka Nabi neupeurunoe akhlak, neubangun akhlak. Manusia yang berakhlak, pertama, manusia yang bisa memimpin dirinya, malah bisa memimpin yang lain. Manusia yang sanggup kontrol diri. Maka akhlak, makna akhlak adalah ureuëng yang punya kemampuan kontrol selera dan emosi sehingga selalu sesuai dengan kaidah agama, dengan rumusan agama. Geubantuk akhlak. Watée ka lheueh na akhlak geubi iéleumé, nyan ka siap jalan. Meunyoe kadang, meunyoe hanya ureuëng tapeucarông, hana tapeugét, nyan bahaya. Ha. Manusia yang cenderung tidak menguasai dirinya cenderung seperti sikap binatang. Manusia yang berfungsi akal bisa kontrol diri cenderung kepada sikap malaikat. Mencerdaskan binatang itu berbahaya. Soe bahaya ureuëng carông brôk akai? Ureuëng carông brôk akai ngon ureuëng bangai brôk akai, soe bahaya? Soe bahaya? Bui carông ngon bui bangai, soe bahaya? Bahaya bui carông, eh? Pakon tanyoe ék tapeugét, bukon taselamatkan tanaman dari bui, karena bui hana carông. Tapeugét pageue, ka han jeuet tamong laju. Ha, tapeugét kawai, tajilôk sakét, hana tamong lé. Tapi meunyoe bui carông, ipeugét tam. Taboh tembok, ipeugét deungon. Meunyoe jih carông. Ya kan? Untông bangai, maka bui han jeuet teucarông. Meubui carông leubeh beubahaya daripada bui bangai. Maka ureuëng nyang lagée bui leubeh bahaya dari bui. Soe brôk asèe ngon ureuëng lagée asèe? Soe bahaya? Na bahaya asèe, hana that bahaya asèe. Tapi meunyoe ureuëng lagée asèe, leupah bahaya. Ha. Untuk bék lagée nyan, maka geubi iman, geupeugét akhlak. Ha. Supaya mereka berfungsi akalnya, berfungsi telinganya, berfungsi matanya untuk kebaikan. Maka geupeugah, "لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم أذن لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل." Ureuëng nyang hana gét akhlak, hana geutuoh cara pakai akal seumike nyang beutôi, hana geutuoh fungsikan seluruh anggota geuhnyan untuk melakukan kebaikan, Ulaika kal an'am, mereka seperti binatang. Bal hum adal, malah mereka lebih buruk, lebih sesat dari binatang. Maka manusia yang seperti binatang lebih jahat dari binatang, lebih buruk. Tetapi manusia yang cenderung kepada akal, kepada kebaikan, cenderung kepada malaikat, lebih baik dari malaikat. Meunyoe gét malaikat, gét tam mateumok gét, gét droe gét nyan. Pakon keu jeuet gét, hana godaan gét nyan, sabab hana nafsu, hana hawa sapeue, hana selera sapeue. Ha. Sehingga, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Tetapi manusia punya nafsu. Kalau tidak punya ilmu, tidak punya akhlak, maka lebih cenderung kepada dorongan nafsu, selera nafsu. Maka seperti binatang. Lé nyan hai kelola emosi. Maka oleh karenanya, ilmu tasawuf, ilmu tasawuf, nyan ilmu yang bersumber dari Rasulullah, bersumber dari Al-Quran, dudoe geurumuskan lé ulama karena jih berkaitan dengan akhlak, dengan hati, geupeunan dengan ilmu tasawuf. Jadi, ilmu tasawuf nyan kon ilmu menji. Dikheun tasawuf kon ilmu meuratéb dong. Ilmu yang menyangkut dengan akhlak yang wajib. Ha. Nyan na kadar fardu ain. Jadi, tanyoe jak beuet-beuet nyoe. Meunyoe gohlom glah ilmu tasawuf ukuran fardu ain, gohlom glah ilmu tauhid ukuran fardu ain, gohlom glah ilmu fikah ukuran fardu ain, nyan hanjeuet woe ilée, hanjeuet ubah. Minimal beuglah nyan. Man bahaya. Hana glah tauhid kadar fardu ain, han geukira ureuëng meuiman di akhirat kekal lam neuraka. Hana glah ilmu fikah, hana tu'oh ibadat. Jadi, geutanyoe hana keuneuk ibadat, han tatu'oh haleue-haleue, han tatu'oh perbaiki kehidupan, karena hana turi haleue-haleue dalam kehidupan. Olehnya, ilmu tasawuf. Maka, siapa pun yang mendidik manusia, Imam Al-Ghazali geupeugah, apabila manusia nyoe hana gét orientasi, hana gét akhlak, kon tujuan lillah bak jak beuet, maka gurée nyoe rugoe. Walaupun ka rugoe dah. Pakon? Hana nyang mai deungon nyan. Pahala ureuëng teumeubeuet kan termasuk ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang diambilkan manfaat dengannya. Yang bermanfaat. Maka payah pastikan tasawuf nyoe payah koreksi. Peue ka beureh selain tauhid. Ha. Seumayang beubeureh. Doi, puasa beubeureh. Ha. Peumantong ibadat nyang wajéb beubeureh. Tetapi, ilmu akhlak, mulai daripada sifat-sifat nyang wajéb, nyan harôh na ilmu. Na ilmu kon jeneral, meunyoe ilmu peureulée lagée tasawuf nyoe, nyoe mandum. Mandum manusia wajéb. Hanjeuet hana. Ilmu peugét akhlak nyang wajéb, wajéb. Gét akhlak pih wajéb. Karena dosa brôk akhlak, han ék bayeue lé ibadat. Pernyataan Rasulullah watée sidroe jak tanyong, "Hai Rasulullah, lôn na jiran cukup jeuet dipuasa watée uroe, watée malam hana éh peubuet ibadat, tapi akai leupah brok. Lingkungan tetangga hana nyaman ngon jih, iganggu lé jih sabe, isakiti lé jih sabe. Nyang kiban Rasulullah?" Dakhalan nar, tamong neuraka. Hana gét akhlak. Maka ureuëng hana gét akhlak, droe geuh han bahagia udeb dan gob meudeurita gara-gara geuh. Jadi, ingin masa depan bahagia, jangan diukur dengan fasilitas harta. Tanpa akhlak tidak akan bahagia. Generasi sahabat, kalau diukur fasilitas harta, jangankan untuk pakaian, untuk makan belum rata waktu. Hana watée, le deuk ngon droe. Tapi mereka manusia yang sangat bahagia. Hidupnya cukup bahagia. Punya orientasi hidup yang benar. Hana masalah ngon gasien, tetapi menjadi manusia pejuang, manusia baik. Pakon? Kaya akhlak. Patéh jeuet han, inoe sang-sang nyoe-nyoe keu. Ha, tanyoe tapike pat bahagia. Ilôn bah barô bahagia udeb, rumoh beulagée istana, teumpat ié beupai, sumber kehidupan beubereh. Nyan meuhaya. Ureuëng nyoe kan? Ka jeuet meunyoe hinan tahaya. Meunyoe gasien bagi. Ka udeb singoh gasien bagi. Susah. Ha, pane na meunan. Apapun kondisi tanyoe singoh, beubahagia. Maka butuh ileumé. Meunyoe geutanyoe na ileumé, ta-amalkan ileumé nyang na lam agama, itulah manusia terkuat dan siap menghadapi kehidupan seberat apapun tantangan. Patéh mantong kamoe peugah. Nyan pih kon dayah peugah, dan peugah lé Allah, dan peugah lé Nabi. Bék takalon gob trép fasilitas udeb sang-sang bahagia. Watée tatamong tadekati leupah meudeurita udeb. Watée tapareksa peue? Hanseb akhlak nyang neupeurintah lé Allah lam Al-Quran dan nyang neupeurunoe lé Nabi. Itu sumber penderitaan. Tanyoe sendiri meunanti, pakon hana bahagia udeb? Sebenarnya iman hana berfungsi, agama hana berfungsi lam jiwa. Maka Allah mantong lam Al-Quran pun peugah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard, walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe asoe saboh gampông, saboh nanggroe beriman dan bertakwa, beureukat dari langét neupeutreun lé Allah, beureukat dari bumoe neupeutreun lé Allah. Dan semua menjadi sumber keberuntungan dan kebahagiaan. Maka iman, beramal saleh itu menjadi orientasi hidup. Arti jih, soe nyang jalani kehidupan nyoe, dia tapastikan beriman, hari-hari yang dia jalani taisi dengan amal yang saleh, berarti kita sedang menjalani perjalanan hidup ke syurga. Na indah tajak u syurga? Ah, kalau mau ke syurga, likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan. Jalan ke syurga adalah ilmu nyang diwarisi lé Rasulullah. Nyoe keuh nyang tabeuet nyang di lembaga pesantren, lembaga dayah. Kon ileumèe meutampeuen tok. Baik, meunteue ileumèe mita eumpeuen, hana payah that ileumèe tadi. Nyang hana akai pih teu'oh mita eumpeuen. Manok na akai, teu'oh mita eumpeuen, peue lom tanyoe na akai. Leubeh tateu'oh mita. Jeuet tameurunoe dudoe. Carông watèe tameurunoe. Ha, tinggai peue tameurunoe, peue nyang profesi nyang tameurunoe. Jeuet keu peutani, mita ileumèe peutani beugöt carông. Ha, beuna ileumèe. Tetapi meunyoe nyoe apapun status iman, ileumèe neuwarisi lé Rasulullah, apapun status anda, berbahaya kalau tidak punya iman dan tidak punya ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Nabi resiko korban nyawa, sahabat, para ulama masa lalu, kon cuma korban tenaga demi untuk ini, untuk selamat. Pakon geumuprang ureueng nyoe? Óh lheueh nyan para ulama geukarang kitab, seluruh usia geukorbankan untuk ileumèe. Hanya untuk ini supaya umat droe geuh beujeuet keu pangkai akhirat, bahagia akhirat, dan umat bisa selamat dari neraka. Hana nyang leubeh beurharga dari nyawa bak sidroe manusia, teutapi siap geukorban demi agama, demi untuk masa depan abadi dan di syurga, demi keampunan dosa. Jadi, ileumèe nyoe kon cilek-cilek nyoe minggu. Cuman pakon hana beurharga ileumèe warisi Rasulullah? Karena roh tayue po bak nafsu, kon bak keusadaran pikiran, kon bak keusadaran iman. Roh tamusyawarah ngon nafsu, nafsu teutap 24 jeuem eumpeuen saja-saja hana ulèe. Taeumpeuen saja-saja. Padahai, sebanyak apapun sumber makanan dan sumber kehidupan, tetap saat mati tidak akan pernah tertunda. Umu geutanyoe hana teugantung bak le breueh ka takeubah untuk tapajoh. Malah ureueng le eumpeuen kadang-kadang leubeh bagaih maté ngon ureueng ngieng eumpeuen. Nyan hase survei medis donya. Teuga lé, soe bagaih maté ureueng kayém deuk ngon kayém troe. Watèe ipeuriksa, keu hase survei, ureueng nyang kayém troe leubeh bagaih maté. Ureueng kayém deuk leubeh trép maté. Ha, gobnyan di hana peuet kolesterol, hana sapeue, memang dia taeu bapuk-bapuk, bapuk-bapuk, tapi hana maté-maté. Ha. Tapi hana taeu sehat, dia tumbuh, dia bakal ka kolesterol, ka serangan jantung, ka penyakit, hana teupeue, tinggai peugah keunoe istilah tanyoe. Nyang paleng parah peunyakét ureueng kaya. Mana jih peunyakét ureueng le eumpeuen. Ya, paleng parah kueh, ubat dokto. Jadi, bèk yo-yo gah na eumpeuen. Meunan pih payah tapuasa. Ya kan? Artinya, krisis iman, krisis ilmu lebih berbahaya daripada krisis kebutuhan hidup. Sebanyak apapun kebutuhan hidup, pasti akan mati. Tetapi krisis iman dan krisis ilmu berbahaya sampai setelah mati dan untuk selama-lamanya. Berbahagialah bagi tanyoe nyang takdir lé Allah neubri taufik tanyoe mencari ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Na berbahagia? Na seunang? Na beruntung tanyoe bak lôn tamita ileumèe? Ha, beruntung. Kenapa beruntung? Karena Allah mentakdirkan kita beruntung. Tanpa taufik dan hidayah Allah, maka adak keu ileumèe nyoe pih tanyoe harôh tamita. Adak beutatrong dan jak u dayah teutap tateubiet. Ha? Semuanya karena kebaikan Allah pada kita. Maka bersyukurlah atas taufik dan hidayah Allah. Kajiannya. Allahu a'lam, dalam sesi kedua. Dan terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan ilmu kepada kita yang bermanfaat. Mudah-mudahan dengan harapan bisa bermanfaat. Hadirin sidang jamaah santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah. Sesi yang kedua yaitu sesi tanya jawab. Sebelum membaca saboh dua pertanyaan yang sudah masuk melalui WhatsApp, mungkin untuk sesi pertama geutanyoe buka, barangkali na yang ingin bertanya secara langsung, kamoe persilakan. Nah, teungku-teungku yang barangkali ingin bertanya secara langsung bak Ayah, tunyok jaroe mangat lanjut ni. Belum na. Lôn baca pertanyaan di WhatsApp, Ayah. Yang pertama, Ayah, kenapa orang yang ilmunya terkadang tinggi tetapi adabnya tidak ada? Apakah tidak ada fungsi ilmunya, Ayah? Yang kedua, kiban huköm sidroe ureuëng geupajoh sie unta, Ayah, lheueh wudhu, apakah wudhunya batal? Kemudian yang ketiga, Ayah, apa landasan hidup bagi orang yang beragama Islam? Untuk sementara, mohon jawaban dari Ayah. Yang pertama menyangkut dengan ada ilmu tetapi tidak ada akhlak. Na ileumèe, hana akhlak. Mana manfaat ileumèe ureuëng nyan? Pertama kali tabahas, gét akhlak nyan butuh perjuangan, butuh lhèe boh hal. Riyadhah, tahzib, dan mujahadah. Dua kali tahzib, membuang yang tidak baik, kemudian biasakan berlatih, membiasakan dengan yang baik-baik, perilaku yang baik, kemudian selalu meningkatkan kemampuan tahan beban, uji tahan beban. Maka jih butuh pembimbing. Ya, pembimbing. Pembimbing pertama akhlak nomor satu hanya Rasulullah. Nyan yang paling ahli membimbing, membentuk akhlak manusia. Maka generasi sahabat adalah generasi yang penuh dengan peradaban. Karena pembimbing akhlak adalah Nabi, utusan Allah. Nyan doktor jih, doktor nomor satu ahli donya akhirat. Maka dari meurok akai teuh meunyoe Nabi didik, nyang geukai teuh. Cuma tanyoe nyoe ka teulat lahé teuh. Doktor lé hana ahli tu. Ya. Ha, lé malpraktek keu watèe geuubat, na nyang teungoh peunyakét, kon puléh. Watèe geuubat mata, oh, peue kabur, buta. Maka di dunia pesantren, tanyoe nyoe sebenarnya peureulèe dibimbing. Kon sekedar bicara ureueng bimbing, nyoe peurunoe seumayang, siyuh seumayang laju. Ha, praktek laju. Meunan brok akhlak praktek cit. Cuma meunyoe hana praktek, nyan ileumèe keudroe, akai keudroe. Ha, karena hana soe bimbing. Na ureueng kadang-kadang geuhnyan geutueng seumayang, atau geumeurunoe jameun geubeuet SD, jak kelas SD keunan. Lheueh nyan geubeuet-geubeuet keudroe, lheueh nyan teutap jameun. Meukleh-meukleh keudroe. Beuet-beuet laju, akai-akai soe laju. Pakon hana soe tegur bimbing. Beuserius jih. Maka ideh na konsep jih nyan. Jadi, pertama tergantung droe, yang kedua tergantung pembimbing. Siapa yang membimbingnya? Siapa gurunya? Cuman na manfaat, na ilmunya tetap manfaat. Karena dia bisa tahu kepada keburukan itu sama dengan mengingatkan. Tahu kebaikan sama dengan mengingatkan. Man pakon gobnyan na ileumèe lagèe nyan brok akai? Peue gara-gara ileumèe? Kon. Nyan meunyoe hana geujak beuet na ileumèe leubeh bak nyan. Untông na ileumèe na sidék na. Nyan ka gèt geuh nyang dék na geuh nyan. Ha, na gèt geuh. Meunyoe hana, parah lom. Nyang ileumèe teutap bermanfaat. Ha, na manfaat. Pulo meunyoe ileumèe nyang meunyangkot deungon akhlak, keikhlasan, tawadhu dan sifat-sifat baik nyang na lam ileumèe tasawuf. Jadi semakin terdorong untuk baik. Ha, dari phôn dak baik, dia akan berubah baik. Talabtul ilma li ghairillah wa ya'bal ilmu illa lillah. Kadang ada rencana mita ileumèe kon karena Allah ya, karena untuk rezeki. Tapi karena ileumèe nyan ileumèe yang mengajarkan, membentuk keikhlasan, membentuk akhlak. Ha, dudoe iwoe keudroe ngon ileumèe. Phôn kon meunan niet dudoe mubah keudroe bak beuet, ka mubah. Bukon keu beureukat. Ha, phôn-phôn hana peue cako ka jak beuet di kayém mulod, si manok sihat pajoh. Hana peue-peue lé phôn ka beuet ka jôh, dudoe teupeue kon keunan. Ha. Nyang ban. Nyang keudua peue? Oh, pajoh unta na bateue seumayang, ubé nyang kana lôn beuet ilôn, lam nyang membatalkan udhu hana peugah. Pajoh sie unta. Ha, jadi jih hana termasuk di dalam membatalkan seumayang. Dari mubtilatil udhu nyan hana rôh pajoh sie unta. Hana bateue. Bagi ureuëng nyang berislam, landasan udeb lagée konsep iman ayue. Pertama, orientasi udeb lé beupaih. Dengan iman, nyan akan membentuk orientasi udeb bahwa dunia nyoe untuk mazraah lil akhirah. Jih target. Ha, nyan phon fondasi lé phon. Yang kedua, bekali dengan sabar dan syukur. Apabila cukup sabar, cukup syukur, tanyoe hana masalah udeb lam dunia nyoe. Dunia tidak akan mampu mencelakakan manusia yang beriman, cukup sabar dan bersyukur. Itulah manusia bahagia. Dia tidak tersiksa dengan beban dunia dan bisa menikmati dengan nikmat-nikmat Allah yang diberi oleh dunia. Apabila mampu membangun pribadi yang sabar dan bersyukur, maka itu butuh ilmu, butuh mujahadah lom. Ha. Nyan ileumèe sabar wajéb. Meurunoe kon jeuet hana. Wanoe kiban meurunoe sampai menjadi manusia penyabar. Pertama, tahu bagaimana kesabaran itu dan bagaimana terapi diri untuk melahirkan sifat sabar itu wajib. Wajib peurunoe nyan. Dosa meunyoe hana tameurunoe. Syukur wajib. Ha, sebatas kemampuan. Maka wajib meurunoe tentang apa itu syukur dan meurunoe ileumèe yang membangun kepribadian yang bersyukur. Cara terapi jih. Kiban taterapi diri menjadi manusia yang bersyukur. Itu butuh ilmu. Maka hansip, ileumèe nyan hansip ngon saboh pertanyaan, saboh jawaban. Jawaban nyoe pertama paling kureueng keu tateupeue hana tateupeue ka jeuet. Ha. Tetapi untuk teupeue payah dengan ta'allum, serius cari ilmu sampai tuntas untuk hal yang wajib. Ha. Sehingga dia ada sifat-sifat mazmumah yang berdosa, meunyoe geurinci leubeh 70 boh. Tetapi secara ringkas, 10 boh sifat-sifat tercela yang wajib meurunoe ada nyan. Wajib meurunoe teupeue, óh lheueh nyan wajib meurunoe ileumèe untuk sampai terwujud kepribadian tanyoe lagèe nyan. Ileumèe terapi jih, ileumèe membentuk diri jih, ileumèe ilaj. Terima kasih, Ayah. Berikutnya kembali kami buka sesi tanya jawab secara langsung. Yang ingin bertanya? Cepat. Cicok. Keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Tanyoe ka trok ayah bak teumpat tanyoe nyoe. Nyang lôn tuan muliakan ayah beserta rombongan dan walid beserta keluarga. Ka lôn simak bunoe masalah hidayah dan taufik. Nyoe lôn juga sering geutanyong dalam majlis taklim, juga hana lôn tuoh jaweueb, ayah. Nyang geutanyong dalam majlis taklim, pakon Allah Taala hana geubri hidayah keupada geutanyoe mandum. Seubalik daripada nyan, watée hana geubri hidayah, pakon Allah geuazeub geutanyoe. Dan meudeh hana geubri hidayah, geubri geuazeub. Nyoe mohon ayah jelaskan supaya lôn tuoh jawaban watée geutanyong selanjutnya. Terima kasih. Langsung ayo. Jawaban jih pertama, kalau kita sudah kenal siapa kita dan siapa Tuhan, pasti kita tidak akan bertanya lagi itu. Meunyoe ka teusoe droe teuh, ka teusoe soe Tuhan, nyan han lé tatanyong. Jawaban jih, kenallah diri dulu dan kenallah Tuhan dengan rububiyahnya dan uluhiyahnya, dan kenal diri dengan ubudiyahnya dan tanyoe nyoe sebagai hambanya. Ha, nyan han lé tatanyong. Meunyoe hana taturi droe, terus tateumayang. Meuseu lagée tanyoe keureuja bak sidroe toke. Tanyoe aneuk buah. Ha. Nyang toke duek-duek keudroe aneuk buah keureuja. Nyan hana lé tatanyong pakon lôn yue keureuja droen duek-duek. Ya, meunyoe ka geuturi droe, hana geutanyong lé. Karena Allah itu pemilik mutlak. Berhak apapun yang dilakukan. Karena Allah menciptakan tanyoe dan memiliki mutlak. Apa maunya Allah, jangan dipertanyakan. Tanyoe mantong neubri hak lé Allah untuk sie manok, han salah tasie manok. Han jeuet tanyoe manok, peurasaan hati sie lôn ran. Nak tong kusie droe ni tu. Ya kan? Pun pasai nak pajoh-pajoh boh lôn, nak pajoh boh droe ni. Pakon? Jih milék tanyoe. Neuizin lé Allah untuk tamiliki. Maka geutanyoe keuh hana beusalah. Hana keuh beusalah ureuëng sie manok na brok akai, hana. Dia sudah berhak. Maka geupeugah, "Allah la yus'al wa hum yus'alun." Allah ndak diprotes, ndak bertanya. Itu hak rububiyahnya, hak ketuhanannya. Wa hum yus'alun, yang ditanyakan kita. Mampu geutanyong, hak Allah geutanyong, peue nyang datang. Jadi, hana urusan jak protes-protes Allah. Meuatasan dinoe pih han jeuet taprotes. Allah hati tanyoe jak protes. Yang protes, ha, tanda, harus lebih melakukan kajian tentang bagaimana tentang ubudiyah kita, abdun, sifat ubudiyah tanyoe, dan tentang sifat teuh hak rububiyah, teuh hak ubudiyah. Hinan, hinalah akan terjawab. Baik, terima kasih, Ayah. Berikutnya, lôn tuan baca lom, pertanyaan nyang itamong. WhatsApp, Ayah. Yang pertama, Ayah, bagaimana mengatasi rasa bosan dan meningkatkan semangat dalam belajar? Karena kamoe santri, Ayah, sering merasakan bosan, patah semangat di saat pesantren. Yang kedua, Ayah, kiban solusi di ketika bosan watée tabeuet di dayah sabe tinggai u gampông? Nyang keulhée, nyoe dari santri, ya. Sidroe ureuëng syiek na dua droe aneuëk, Ayah. Nyang pertama malém, taat keu Allah, dan nyang keudua pasék, hana taat keu Allah. Aneuëk nyang malém tamong syeuruga, aneuëk nyang pasék tamong neuraka, ureuëng syiek ho geujak, Ayah? Lhée boh pertanyaan nyan, mohon jawaban dari Ayah. Pertama, mengatasi bosan, untuk meningkatkan semangat. Mengatasi bosan dan mengatasi patah semangat ada gampang. Lakukan apa yang bosan. Lakukan apa yang tidak bersemangat untuk membunuh bosan dan membunuh patah semangat. Dan buet nyang paleng brat nyang keu nyan. Peue nyang beuet nyang tapeubuet? Mengikuti arahan agama. Artinya, tinggalkan perasaan, ikuti pertimbangan ilmu dan akal. Nah, nyan memang tugaih. Meunyoe keuneuk jadi orang baik, ingin sukses, nah, tinggalkan dorongan perasaan, ikuti pertimbangan. Bosan ya bosan, tetapi teuba nyoe nyang paleng gét, paleng le pahala. Pi beu, kubah beu nyan. Lakukan. Ha, nyan geukheun mujahadah. Karena yang paling berat adalah melakukan sesuatu yang tidak bersemangat dan bosan. Ha, jadi, beuh bertanya, bosan, bosan peubuet aju. Ha, meunan cit geutanyoe tinggai gampông. Pertama, bèk taingat. Makiban bèk taingat, taingat pula ilmu le. Dari beulaloe deungon kitab, beulaloe deungon ileumèe, punya target orientasi, punya cita-cita. Kita mengejar cita-cita, woe rumoh kon cita-cita. Lalu dah ya, pui dong cita-cita, cita-cita woe. Jak ya beuet cita-cita ya woe rumoh, nyan ka salah. Ya beuet cita-cita cari ilmu, sukses ilmu. Itu orientasi, ndak peduli rumah. Ha, buang, bèk ingat-ingat. Bèk taingat laju. Untuk bèk ingat, ha, hindari hal-hal yang mengingatkan. Hal mengingatkan, HP. Ya, ma HP ka telepon lé. Ka telepon keu ma. Ibarat sibukkan diri dengan kesibukan yang lain. Ha. Jadi, nyan nyan jih. Maka inan butuh sifat sabar. Biasakan kita mampu kontrol diri, kelola selera. Hinan uji phôn. Meunyoe inoe watèe tabeuet hai tatheun tatinggai u gampông, nyan tanda tanyoe han sukses. Tanyoe hana bisa kontrol. Ndak bisa melawan selera yang salah. Karena manusia baik itu adalah manusia yang mampu melawan selera yang tidak baik. Mampu mengontrol emosi yang tidak baik. Itu namanya manusia baik, manusia sukses. Maka aneuk manja sulit sukses. Mereka ndak bisa kontrol selera yang salah dan merugikan. Trok ngon ureueng tuha teungoh lagèe nyan. Ha, terjebak dalam keterpurukan karena kesalahan tidak mampu kontrol dari selera, mengantisipasi anti selera-selera yang merugikan. Maka jak beuet nyoe termasuk, ya, latihan sabar. Uji keusabar. Ho jak u dayah, ho jak u dayah, peubuet u dayah. Pertama, ya uji kesabaran. Yang kedua, malém. Tamalém. Hana malém, na saba gét cit. Arti jih, kalau ndak alim tapi baik, itu sudah beruntung. Hana mandum jeuet keu ulama, tapi menjadi manusia baik itu sukses. Ié ureueng chik keu meunoe, keupeue teuma malém nyoe brôk akai sakét ulèe geuh. Carông-carông, tapi akai leupah sakét ulèe, keupeue ka leubeh gét bangai pih gét akai. Ya kan? Carông jih hana, tapi akai leupah gét, membahagiakan orang tua, itu anak yang bagus. Jeuet keu bijéh mata ureueng chik. Lalu carông keudroe, meuklèh keudroe, akai brôk keudroe. Itu ndak ada arti juga. Karena manusia yang paling terasa ikalon berhasil atau baik seseorang itu bukan di kecerdasannya, tetapi di perilaku akhlaknya. Ha, gét akhlak nyan langsong deuh manfaat. Carông hai teu'oh, hai teu'oh rasa bak ligoe bak geutanyoe. Dumpuk tateupeue hai teu'oh yo. Hana teu'oh rasa dalam ulèe tanyoe, tetapi perilaku baik itu terasa. Ha, menyenangkan, menyejukkan. Ulang. Ureueng chik na dua nyoe. Saboh lam neuraka, saboh syeuruga, saboh gét, saboh brôk, saboh lam neuraka, saboh syeuruga. Lagèe nyan ho nyang geujak, lagèe aneuk geujak deh. Meunyoe gobnyan gét lam syeuruga, meunyoe hana gét keudeh lam neuraka deh. Karena nyan mandum tergantung amal saleh, amal kebaikan. Jadi idéh keputusan bak Allah. Ha. Nyoe singoh uroe akhirat, meunyoe lam syeuruga, meunyoe lam donya nyoe tanyoe na lakukan silaturahmi, singoh uroe akhirat geupeugah silaturahmi cit, kunjung-mengunjung. Meunyoe lam donya nyoe tanyoe ureueng koh-koh silaturahmi, maka nikmat silaturahmi lam syeuruga hana cit. Ya, karena ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Apa yang kita lakukan di dunia akan dibalas di akhirat. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, mungkin saboh sesi itu barangkali na yang ingin dimanyong, Ustaz. Silakan. Pak Nami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung laju. Ayah, nyoe saat nyoe dalam keadaan corona, musim corona. Kiban hukum suntik corona, dan seandai jih ureueng nyang bersangkutan meurasa brat bak geusuntik, pihak geupaksa untuk meusuntik, kiban pihak nyan hukum jih? Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama na tanyong bah corona, bah ayah. Ayah kan bidang corona. Dah tageubeuet pih hana bunoe bah corona. Lé nyan lé tabong. Yang kedua, meuteun neupeugah haleue-haleue hana jak peurintah keudroe. Payah deungoe tanggong peurintah tadi. Ha. Cuma, itanyoe bèk jeuet keu masalah lagèe tadi. Nyang suntik neusuntik aju, nyang hana deungon hana aju. Lheueh nyan tapeugah nyoe pasti ina. Nyoe beutôi, nyoe salah. Hai nyoe ureueng yakin beutôi ka beutôi, ureueng yakin salah ka salah ka. Tetapi keuneuk leubuet nyang meudawa nyan meusti lawan muphom. Teupeugah nyan corona nyan hana nilai pui lé. Nan eu. Hana hati. Meunyoe peugah hana, nan di teugalak hana hati. Ya kan? Peue nyang na dudoe meudawa dah kan? Mai tanyoe ilôn jameun keu lôn peugah aju. Tanyoe meunoe aju. Nyang ata Hana muphom droe teuh persis nyan lagée ureuëng buta nyan. Tacok ikhtiar. Ha, tacok ikhtiar. Dah nyang paleng aman. Dah nyang paleng yakin teuh. Lôn jameun reucok lôn telepon, teutapi dudoe na ngon nyang inoe di Malaysia, dudoe keunoe. Pun saban gelong teuh. Cok, teuh ada peuti, ya, ku ya buka. Watée lheueh keunong, nyoe ka kupeuti. Memang payah jaga. Watée ka lheueh keunong. Watée lheueh gohlom, laén lom. Ha, cuma itu nyoe lagée ureuëng buta nyoe. Yue jak bak jalan teuh, peugah halueng. Nyan kiban nyoe. Buta grop kubée. Hai dia buta, jak bak jalan. Teungku nyan lueng teungku. Pai teuh tanah sari. Mana hana teupeu dia. Meunyoe na hana tagrop, na bahaya. Meunyoe hana tagrop, na bahaya. Dimulai kiban, grop nyoe. Mai kamu grop di tanah sari ketimbang daripada na lueng hana tagrop. Kan leubeh göt meugrop di tanah sari, hana bahaya kan? Ya kan? Oleh nyan, kadang uroe nyoe tanyoe na informasi. Informasi nyoe informasi jih. Tapi informasi nyan na nyang na soe tanggong jaweueb, na nyang hana. Tamat informasi nyang na soe tanggong jaweueb tu. Watée masalah dapat tatanyong. Tapi nyoe watée masalah, na masalah dapat tanyong. Ha, maka nyang bék meunoe. Dudoe geutanyoe gadoh sibuk konflik atau hana peureulée. Ha, bék, hana peureulée. Oh, uroe nyoe peugah lagée Sinovac, peugah mufta, ifta, oh, MUI, haleue. Tamat nyan di mata keudroe pih hana deuh. Tamat ju nyan. Tanyoe peugah kan teumpat kan. Tanyoe peugah nyoe pih jeuet keu rukon iman. Rukon iman teutap nam boh. Hana meutamah. Ya kan? Ha, jadi bék karu-karu masalah nyan. Tapi tanyoe beuteupeue jameun tinggai lôn wan. Nyoe mantong buet-buet lôn, ureuëng nyoe gohlom purée nyoe gohlom. Hana tau udeb lom. Kiban jih ka lheueh mupurée nyoe ka mupurée nyoe ka purée. Ka lheueh mupurée wajéb mupurée. Nyoe jameun. Tayong ka dua-dua, ka dua-dua jameun. Purée bak idong nyoe ka lagée jih. Nah, jajak purée bak idong. Bèe-bèe, ada topi na keu purée bak idong kan. Bèe-bèe khèh, tapi bak idong idong. Purée, tapi dudoe. Lheueh-lheueh di put suntik nyan. Suntik-suntik ureuëng nyoe kan ada. Hana lé ureuëng wajéb mupurée kan? Ha. Nyang keunan-keunan. Cuman lam hai rugoe na laba, na ureuëng laba, na ureuëng mita laba. Nyan sabe na, pucok bahan ureuëng nyoe laba ureuëng pempek. Ya biasa je, ada dah penyakit laba ureuëng muka ubat. Mai dah pikir that keu laba gob nyan. Yang penting droe teuh bèk rugoe tajaga mantong. Nyang keunan.